Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aldawan, ngam nakakukot ka pa'y laang dita. Kat mapan ka pa'y ija barangay hall. Nasa papay, nga ipapan iji barangay hall. Kat kasanon nga'y tinwang mo. Saan mo ka di pa'y nga iwayway sakbay amapan ka ija barangay hall? Kay taman wangan. Kapitan, agwayway. Gapo ka di takapitan ka. Kat saan kan nga giwayway? Ay, ada kumamot para wayway ka. Ay, ang kamaki di bagagayam ka ni Kwaraw, ta iso ti mangiwayway itinwang ka. Ay na limabas itayan anapan ijay paradaan. Agpasada pa ijay tao. Imbagam kumata, napay inwayway. Ay, bumangon kakit diditan. Tasi katimapan mangiwayway ijay nuwang. Nasapa kamot ita ang mapanagpasada, Kwarog. Nasapsapa pa'y kumaa. No sa anak anagaradaw. Kan inwayway ko pa'y dinwang kaw. Naagawa kang sayang tawan asawam. Uray si kamot kagawad. Ay. Nagawa kang awan mo't asawam. Day, apay anapan kanyak ti saritaan. San ka di apod no timbagak? Ay saan mo tasyak ti agaram? Sika, kanuna laing kang agaram. O, diadda ko man asawam. Yay. Tarimanin mi abalay iji bangir apuraw. Sikat nolat tati mangiwayway tinwang tanang. Sapay ada kumamat papanak. Ah. Siyak manan ti mangiwayway itinwang. Ikamla ko maitikan na asak bay amapan ka. Masapa kami amapan. Kan may mayat no maiwayway tap no makaarab iti na lang to aruaut. Jak masangot ti agiruaut. Agbalin man tao a para wayway. Sapay nagbanos mo jinwang. Lakwan nakman iti soft drinks kagawad. Makaininumak unay. Kasla si kajedaki tak anakaokod itinwang. Nilakay mo ngay. Ay napan nagkarpintero kagawad. Napasubok a nagwayway itinwang. Ay nagagot kit di ati asawam. Ag karpintero ka nagtalawn. Ay wanmat kit di a kagawad. Dakkel met a katulungan na tinwang. Tapara arado na iti mamulaan ken maraapan. No dito'y ayan tayo, importante tinwang tapag trabaho. Ti awan nuwang na, kat kakaasay, taawan katulungan na. Isungarod nga anusak nga iwayway no awan ni Pilaw kagawad. Naiwayway mo ka din tinwang. Ewan inakon iji barangay hall. Na, mapan ka, adi ka pa'y nagdigos. No nagsakay ka itinwang, naangdod kanto, no aglingot ka ije barangay hall. Kanya kumangay. Amo damat nga giwayway-wayak pay nga umuna itinwang sakbay mapanak iji barangay hall. Na, saan ahusto na ita arason mo? Nala, ingkakit di agdigos. Ay manganta pay, sakbay nga agdigusak. Mabisinak ta basit tikidan ko iti rabi. Anya basit, kat namin anagpungga ka. Addamanin pambar mo, day tatyam mo. Apay at tumantanaw ka iji balayaw, kapitan. Ay kita man ni banang no mapan agi palinong itinwang. No imbilin mo lakit di, ay ka mapanday jay Ay jak nga ron na ibilin. Mga no saan amapahan. Awan ka diti ubraan na ita. Kuna na mapanaglaba. Daytan tirigat na. Ang mga numadama pa'y tilaban Kapilitan asika ti mapanagpalinong. Nagpudot pa iti panawon. Masapol lang maipalinong tinwang. Ay, awan pa iti kayo pagilinungan din. Ay, si kamat ti masabat ko dito ito, Rod Ila. Napan ko impalinong tinwang ko, kapitan. Imbag tada kayo ijay nagpalinungak. Ay, nukas ta nga adanwang mau. Sa anak nga Rod makapalinong ijay. No, adanwang mo nga impalinong mo. Kapilitan na nga ija adayo ti pagipalinungan yaw, kapitan. Ay, wala tagpadamat akalakyan tinwang tayaw. Agsangdo dalaki din, numay sa akayo ti pagilinungan, ti dua akalakyan anwa.
Ada kamot maray. Kapkapan ni Kapitan Ijay Turod. Mapan kano agipalinong itinwangyaw. Ay, kalkalpas ko ang naglaba. Marikwanang. Umay ko kumadamagan no ayan tinwang. Ay saan mo aparikot day tamaray? Napanod ni Kapitan. Nasaya at mat. Tainak nga ron agluton. Awan ti ilutok asidaan may. Ay, maray. Mapantapay man ijay tersenam taas si dagmat. Lakwan nakman iti may sa kilo a karnit baboy. Sana balay. Awan pa'y matao dito barangay hall. Ay, dito'y kapay nga rod. Tainak mangala iti may sa kilaw, maray. Ah? Sige nga rod maray. Agurayak laangan dito'y tanabanugak ang naglaba. Inak agluto, inton madamdama. Agawid ka ka din iti kabildatan. Wan, Chip. Tama saan nga inuwayway ni bakit ko tinwang kalpasan anay palinong na itay bigat. Uray sak gayam. Ang madamat kit di kanin na ijay nang ipalinungak Intang araw doon, tayo nakita ang tinwang mi, Chip. Mga saan nga pagod ni bakit ko nasayaat. Kailala tinwang numas daw. Tadakkel akatulungan tayo aman nalaon. Ay, number 1 dahi ta akasapulan tayo, Chip. Una, saan mo ta mabalin apagarado ti kalday? Uray aduda. Imbag ta simmangpet kan. Kunak no agmalem ka pa ijay. Nalpas at tatalo kami anang kontrata. Nasayat nga ron. Tas ikati mangiwayway itinwang inton malam. Ay, nangipalinungam aya itinwang ta. Ija po unti kayo anara, ija turod. Iridep ko pa isakpay nga inak agiwayway, tani. Nagpudot pa lang, no ita nga iwayway tinwang. Alang nga ron. Tamapanak mamma di ta karuba. Adamapan ko damagan. Ingka man makimarmaritis ditan. Iturog mo kit din ako na. Taday tamot ti paglaingam. Ala. Sige, tagin na nakpay. Apay ngay. Kuna ni bakit ko adito'y naratin ang ipalinungan na itinwang awan mo tinwang dito'y. Ay, apay akas tatila nga pilaw. Kuna ngamin ni bakit ko adito'y puunti naratin ang ipalinungan na itinwang may. Ngam awan mo dito'y kapitan. Ay, nagsabat kami itay ang nagipalinaw ko imbaga na adita ayan tinarati nagilinungan na itinwang yaw. Iso sabali mo ti nagilinungak. Apay ngay nga awan mo nuwang dito'y yung kapitan. Napanan ngay tayo nuwang main. Ay, delikado dito yun Adan sa mangagab manan itinwang. Ay, kapitan, tulungan nakman, ta sa pulon tayo tinwang kaw. Kasano akon ang makatrabaho ngay, no awan tinwang kaw. Inuang kail. Itaman pa yung makalagip kayo nga umawag. Ay, adda nga min masapul kaw. Dayta katikong kunak. Amudak no adda masapul mau. Apay ko mga awagan ka na awan masapul kaw. Anya nga iti ibagak ko man no awan masapul kaw. Anya nga rod nga iti masapul yaw. Ni pilaw ti adda ka sa pulan na. Iso nga yabam dagiti kakaduam ta umay kayo dito'y barangay hall itamit lang. Sa pay addak pay lang dito'y ilay. Awan pay pasahiros kaw. Dakdamdamagan ti pasaheros mo. Ti kunakit umay ka dito'y adagaws kadagiti tanod mo. Bunang kail. Bye. Ay, urayan ta sumangpit dagiti tanod ta pagtitinulungan tayo asapulan tinwang mao. Ay, agyaman ako na kapitan. Ay, madanagan ako ni tinwang ko. Ang mga noin taray dagiti mangagab. Ay, sapay ko mata masarakan tayo tinwang mo asikakarat kad or healthy. Ang dayta ano imbabadan ti lalat na. Ay, unay mo daytan kapitan. Ibaga mo nga imbabada ta lalat tinwang ko. Sapay ko mata saan. Sayang nga minti para aradom. Ay, awanan ati pag-arado, kapitan. Sapay nagnginam nga rutinwang. Ay, talaga anangina Iso nga rin numero 1 a partner tayo dito kataltalunan. Apay asumungad na kapitan kandagiti tanod lakay. Nagpatulong nga ron tawa mo ijinwang nga imba gamitin ang ipalinungam. Anya, apay ko mga awan. Ijay matinang ipalinungak. Nawan. Naimbag ta nakita kami kan ni kapitan. Iso ang nagpatulong akta sa pulon may. Ngala, ingkamin. Awan
Awan tinwang, iyan nang ipalinunga. Lagi pagman. Kasla idi nakadanon kami iti sirok tinara. Kaslasan ko ngayon pagod tinwang. Pimanaw ako idi naglinong akbiit. Ay, iso siguro a pimanaw tinwang. Tasaan ko gayam nga impagod. Pinainom nga tani bakit mo tinwang, sakbay nga palinong na. Ay, day tatijak amo, Chip. Amangan mat no makain-inom tinwang, kat na pa ni Jay karayan. Ay, padasan tayo mga roti mapanay karayan. Amangan no, day jay. Unag pa isaw. Amangan no naglubnak pa ikit di Jay karayan. Eh, sapay ko mata day jay, Chip. Saan ko mga inggoy-guyod dagiti mangagab. Ay, delikado yung guyod ti mangagab. Angam no mangagab ti nangiguyawd. Sigurado nga Jay igid ti karayan ti pangipagnaan na. San kat nga iti kalsada. Jack naawatan ti imbaga itay ni Inteng sakbay api manaw. Anya jay kuna na amapukpukaw anwang, mare. Jay kanunwang ni Pilo nga impalinong ti asawa da. Awanan ije nang ipalinungan na. Anya, imalaldawan agpukaw tinwang. Ay, nagturudan nga itinangala iti dinanwang iti tengat aldaw. Ay, wan. Ada kalindagam. Ngam, apay nga awanan jay nuwang da. Amangan met no saan nga impagod ni Ella tinwang da. Idimpan na iti sirok ti kayaw. Ah, no di na impagod, ay talaga apumanaw tinwang nang runa no makain-inaw. Imbag ta nasabat ka ditoy, Ella. Anya ka di tinapasama kitinwang yaw? Kuna ni Pilo nga awan kano iyan nang ipalinunga, kapitana. Ay, adda atap ko, asaan mo nga impagod tinwang yaw? Husto akka day. Apay nga inatapyo asan ko nga impagod, kapitana. Aldaw nga men. Jakmat mamati nga adda nangiguyod. Tengat aldaw? Ay, maamakmat ti agtatakaw Taado ti makakita, taal daw kat ngarod. Ay, jak masigurado, kapitana. Kastansa nga rod. Ay, kunakon kait. Masiguradok apagungtan na kanila kay mo. Numaamuan na asaan mo nga impagod tinwang yaw. Ay, ada kalapaw iti bedeng ti igit ti karayan. Sino nga tati akin kalapaw? Kabarbaron sa mata kalapaw ang kail. Taga-kabildatan nga tati aking kalapaw. Wano di tabangir barangay. Dumanon tayo tagdamag tayo no ada napalabas da nakaukod itinwang. Unang kail. Siyak man ti umawag ka nagdamag. Ala, umawag kan tungaron no makadanon tayo. Ariglado ang kail. Amangan pa ikat no dahi ti mangagab itinwang. Apay nga da dito'y igit ti karayan ti kalapaw na. Kapitan, adamot no ang anak kapagod itilikodan ti kalapaw. No kasta, daytag nana di ta akalapaw ti mangagab. Eh, saan kay pay nga agsaw iti kasta? Damagan tayo pa iti akin kalapaw. Isulakit day. Apay ngay nga raw nga da dito'y tinuang ni Pilaw. Ay! Apay nga da dito'y tisap-sapulin mi anwang. Basta ka di. Ay, nakita ka magmag na sumalog tinwang. Impagod kaw, tapno sana makadayaw. Bigbigin ti akinwang, talaan na. Agpaisaw, asaan mo nga inguyawd? Di ka di makawawat. Apay ko mga giguyod ak itinwang ititangat aldaw. Jakpay kat insarsarak ti karadkad kaw. Eh, ada kalintagan na. Ha? Agyaman tayo kit diken kwa na ta impagod na tinwang. Ket saan anak kaadayo? Agyaman ak unay kada kayo. Dumawat ak iti dispensar. Nagbannog kayo. Malagip ko asaan ko gayam nga impagod tinwang iso apimanaw. Ay, saan mo gayam nga impagawd? Sure, gamsanto na maulit. Laglagi pagtun nga ipagod tinwang may. Ay, saludo ak kada kayo nga opisyales. Tanapudno kayo nga agsirbay. Kasta
tinasayaat nga opisyal, si Pupudno nga agserbi. Ala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay, aparang, dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.